Desde el jueves 12 de febrero recibimos a tempranas horas de la mañana, pasadas las 6 de la mañana, reportes de una fuga en el corregimiento de Córdoba. Al llegar nuestro equipo técnico se evidenció que se causó un desprendimiento de la conducción de 16 pulgadas, producto de deslizamientos de tierra en el talud de un meandro de la quebrada del Venado. Inmediatamente se procedió a suspender la conducción para evitar las afectaciones en predios cercanos y el desperdicio del agua. Nuestro equipo técnico realizó la valoración y determinó que para volver a poner en funcionamiento esa tubería era necesario reforzar la estructura y alinear nuevamente la conducción para poderla poner en funcionamiento. Estos trabajos de reforzar la estructura arrancaron el viernes 13 de febrero, pasadas las tempranas horas de la mañana, y a partir del mediodía ya quedaron listos los trabajos de reforzamiento de estructura. El equipo técnico inició los trabajos de desmonte de la tubería afectada para revisar si tenía mayores afectaciones, para posteriormente iniciar los empalmes correspondientes y poner en funcionamiento la línea 16 para abastecer a los sectores que se encuentran en este momento sin servicio, como lo son los corregimientos de San Cipriano y Córdoba, y normalizar la prestación que actualmente se está presentando por contingencia para la Comuna 10 Lado Norte, para lo que son los barrios Carlos Olmes, Progreso, Bello Horizonte, Patricio Lave, Colinas de Confamar, Independencia Tercera Etapa, 6 de enero, Turbayayala y Los Bugueños. Invitamos a la comunidad a seguir nuestros canales oficiales para tener la información de primera mano de lo que está ocurriendo con toda la operación de los servicios de acueducto y alcantarillado de nuestra ciudad.